Salut zot tou! A lokazion Divali, vwala nou reset bien fasil, ladou koko. Pou sa reset la, nou bizin zis kat ingredian. Trwa kap lapoud koko, anviron 250 gram, enn gro kouyer diber, enn kann dile kondanse, sikre, 385 gram, sink gro kouyer dile an poud. Pou koumanse, sof diber dan enn karay, lor ti dife, azoute e griy koko an poud pandan 5 minit. Azout dile kondanse e melanz li bien. Answit, azout dile an poud e melanz li bien. Les li kwi ankor lor ti dife mem, ankor 2 minit. Les li poze 5 minit. Kan li ankor tied mem, fer bann boul e pas li dan lapoud koko. Vwala ankor de reset an kreol morisien. Mersi e a la prosenn.